Сывӕллӕтты лагерь «Стъалы-йы» байгом цыппӕрӕм сӕрдыгон фӕлтӕр. Фӕсивӕдимӕ кусынц мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ культурӕйы рӕзты программӕмӕ гӕсгӕ. Сабиты хъомыладыл архайынц Дзӕуджыхъӕуы скъолаты хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Лагеры директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы алкӕимӕ дӕр рагагъоммӕ аныхас кодтой, уый фӕстӕ хуыздӕрты райстой сывӕллӕттимӕ кусынмӕ. Амонынц сын нӕ фыдӕлты культурӕ, дзурынц сын традициты тыххӕй, ахуыр сӕ кӕнынц ирон кафт ӕмӕ ӕрмдӕсныты куыстыл. Сывӕллӕттӕ сӕ сӕрдыгон каникултӕ куыд ӕрвитынц, уый базонынмӕ сывӕллӕтты лагерьмӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд Брытъиаты Феликсӕн ныхасы бар. Футбол, бассейн, экскурситӕ ӕмӕ викторинӕтӕ сывӕллӕттӕн сӕ уарзондӕр ирхӕфсӕн рӕстӕг. Ам сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагерь «Стъалы»-йы сабитӕ сӕхи хорз ӕнкъарынц. Улӕфынц дзы 30 сывӕллоны. Сӕ фылдӕр сты, царды зын уавӕрты чи бахауд ӕмӕ ӕххуысцух бинонты чи хъомыл кӕны, ахӕмтӕ. Ацы лагеры улӕфын фыццаг хатт ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Алы бон нӕм вӕййы экскурситӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. Лагеры улӕфынц авд азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм 30 сывӕллоны. Ӕхсӕвиуат дӕр ам кӕнынц. Сывӕллӕттӕм сӕ хъус дарынц фӕлтӕрдджын хъомылгӕнджытӕ. Архайынц сабиты зӕрдӕты ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕныныл. Саразынц сын экскурситӕ Дзӕуджыхъӕуы музейтӕм. Ахуыр сӕ кӕнынц бӕхыл дугъы уайын. Хъомылгӕнджытӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ам ис саразӕн этнолагерь. Архайынц ууыл дӕр, цӕмӕй сабитӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕной. Нӕ сӕйраг хъуыды не ргом ирон ӕвзагмӕ аздахын, уый та фӕнд кӕнӕм театралон равдыстыты хуызы скӕнын. Ӕвӕриккам сӕ куыд ирон, афтӕ уырыссаг аргъӕутты бындурыл дӕр, ӕрмӕст ирон ӕвзагыл. Уымӕй дарддӕр ма сывӕллӕтты зонгӕ кӕнӕм национ цардыуагимӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕсимӕ. Уымӕн ӕмӕ ахсджиаг у ирон культурӕ ӕмӕ традицитӕ бындуронӕй бамбарын. Вӕййы ма сын фадат бӕхыл бадгӕйӕ атезгъо кӕнынӕн дӕр. Уымӕй уӕлдай ирон кӕфтытӕ ӕмӕ ирон чъиритӕ кӕныны дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ уый сцымыдис кӕндзӕн мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Стъалыйы алы аз дӕр суазӕг кӕнынц сывӕллӕтты цыппар фӕлтӕры. Ис дзы футболӕй хъазынӕн фӕз, бассейн. Сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадмӕ йӕ хъус дары дохтыр. Сывӕллӕттӕ сихорыл фынӕй дӕр акӕнынц, уый фӕстӕ та сын аходӕн вӕййы. Хӕрын та сын кӕнынц бон цыппар хатты. Стъалыйы разамынды стырдӕр бӕллиц та у, цӕмӕй сӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг хи транспорт фӕзына. Хъаст кӕнынц, иуӕй-иу хатт сӕм рухс кӕй ахуыссын кӕнынц, уымӕй дӕр. Бӕстыхай нӕм нӕй, херуаргӕ куы фӕкӕны уарыны рӕстӕг, уӕд сывӕллӕттӕ хӕрӕндоны бадынц, ӕндӕр сын бынат нӕй. Кафынц, ахуыр кӕнынц, уый кӕм кӕной, уый нӕй. Мӕнӕ нӕм зӕххы хай бӕргӕ йӕ кой дӕр кодтам, загътам, ма ницы саразут, фӕлӕ нӕм хъусдарӕг нӕй. Стӕй бирӕ хардз кӕнӕм алы сывӕллӕттӕ, алы поток дӕр сывӕллӕттӕ мах ласӕм экскурси. Ӕмӕ дыууӕ автобусы кӕнӕм ӕххуырсгӕ дыгай хӕттытӕ. Ӕмӕ уыдон ныл бирӕ хардз цӕуы. Стӕй нӕ тынг хъыгдары электрон тых кӕй ахуыссын кӕнынц, уый, ӕмӕ йӕ ӕвиппайды ахуыссын кӕнынц. Ӕмӕ нӕ вӕййы дыууӕ-ӕртӕ сахаты йӕ та бонырдӕг мӕ сывӕллӕттӕ кӕм сӕ хӕринагы рӕстӕг ӕрцӕуы, хӕрын афон ӕрцӕуы, ӕмӕ ныкъуылымпытӕ вӕййынц мӕ тыхсӕм уымӕй. Лагеры нӕмӕн хъуамӕ уа физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн бӕстыхӕйттӕ. Стъалыйӕн та ис стыр авналӕнтӕ, зӕгъы хъомыладон куысты хайады разамонӕг Плиты Сергей. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы руаджы лагерӕн йӕ бон кусын уыдзӕн бӕстондӕр, уыимӕ ма ӕрвылаз. Ам замманай ран у. Мӕ дзы йед куы уаид ахӕм крытый помещений, уӕд нӕ сывӕллӕттӕн тынг хорз уыдаид. Уымӕн ӕмӕ ӕвзӕр бонтӕ куы вӕййынц, уӕд сӕхи цы фӕкӕной, уый сын нӕ вӕййы. Спортсментӕ дӕр дзы хъуамӕ уой, ахуыргӕнджытӕ дӕр дзы хъуамӕ уой, сывӕллӕттӕ дӕр дзы хъуамӕ уой. Ер алыхуызӕн занятитӕ сӕм куы уа, уӕд кусгӕ кӕндзӕн круглый год. Ног бӕстыхай куы фӕзына, уӕд фӕзындзысты ног гӕнӕнтӕ дӕр. Фӕлладуадзӕн бынаты та сывӕллӕттӕ уӕнгрогдӕрӕй ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕрӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитдзысты. Брытъиаты Феликс, Чочиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ.